Teliamura Chakmaghat Muslim bosti amchaio ha tanwi tongmani jorao achomsa harwa kuwagwi phaima bai patimung thayano khoroknwi Tiprasa sikla langma arikha. Abo haikheno thwima rangjak tei khoroksa. Paithago Fire Service tei TSR bahinini chaitokmung bai rescue khlai twlangjakha borokno Teliamura bwkhaksa sakham nogo. Haino hai kha khama singsa patimung patikha Chakmaghat ni Muslim para amchaio samung khlaiwi tongmani jorao ha phobjagwi khoroknwini langma arikha, abo hai kheno thwi mwnajak malkhungni driver. Patimungno twiwi koktwmani bisingtwi sai mankha, chasalo phungo Kunjomora amchaini tongnai Jem Jamatia, Asahori Jamatia tei Don Jamatia borok khoroktham nokni samungni bagwi ha naharna thangmani Chakmaghat ni Muslim para amchaio ha tanwi tongmani jorao achomsa harwa kuwagwi phaimani bai sengchrepjakha khoroktham. Abo hai patimungno nukha hwnkheno amchaini lukurok dodro dodro thangwi sokphaikha patimung thaio. Aboni yagulo koktwma rohorjakha Fire Service, TSR, Police tei Civil Defence ni volunteers rokno. Patimungni koktwma mankha hwnkheno patimung thaio thangwi sogwikha Fire Service ni adhongrok. Aboni yagulono Fire Service tei TSR bahini rok thangwi hani khurui tikhlaikha. Aboni yagulo borokno twlangjakha Teliamura sakham nogo. Sakham nokni sak nainairok khoroknwino thwikha hwnwi sakha. Abo hai kheno tei khoroksano refer khlaiwi rohorjakha Agartala sakham nogo. আজকে সকালে তারা তিনজন আমরা গ্রামের লোক, এরা একজন একদম অল্প বয়স, কলেজে পড়ে না, এখন কলেজে পড়তাছে যে হে আজকে সকালে তারার তিনজন গাড়ি মালিক হে ওই ড্রাইভার, তারা গেছে মাটি আনতো, বাড়ির লেগে একটু মাটি আনতো, মাটি কাটতো গেছে পরে উপর থেকে মাটি যে সরাইয়া তারার উপরে যে মানে লাগছে। মাটির ধস পড়ছে। ধস পড়ছে। এরপরে জাগাত স্থলের একজন, দুইজন মারা গেছে, আর একজন ড্রাইভার এখনো একদম সিরিয়াস কন্ডিশনে আছে, জিবি রেফার পাঠাইছে। কোন জায়গায় হয়েছে ঘটনাটা দাদা? এই জাগাত মুসলিম বস্তি কুঞ্জমুরার। কুঞ্জমুরা মুসলিম বস্তি। মুসলিম বস্তি। পরবর্তীতে কি, মানে, আপনার এলাকাবাসীরা নিয়ে আইছেন নাকি ফায়ার সার্ভিস গিয়েছে? ফায়ার সার্ভিস না, না, প্রথম আমরা যা পারে এলাকাবাসীর খবর পাইছে, পরে এলাকাবাসীর সাহায্য, সহযোগিতা কারণে যে ড্রাইভারটি বাঁচছে, এখন যে বাঁচছে, এদের একদম আমরা যে গ্রামে খবর যে সময় শুনছে, লগ লগ গেছে। এরপরে ধরেন 15-20 মিনিট পরে অ্যাম্বুলেন্স আর এডি ফায়ার সার্ভিস গেছে। আচ্ছা, মহকুমা প্রশাসনের সিভিল ডিফেন্সের ভলান্টিয়াররা গেছলো নি ঘটনাস্থলে? সিভিল ডিফেন্সের ভলান্টিয়ার গেছে না। গেছে না? না। তারা মনে করেন, কি মনে করেন, খবর পাইছে নি? দুর্যোগ মোকাবেলা যে দল আছে? লাস্টে পাইছে বোধহয়। তারা গেছে, এখন লাস্টে যারা প্রথম যে মাটির ভিতরে ঢুকছে, দুইজনের মধ্যে একজন পাওয়া গেছে, আর পরে লাস্টে যে লোক মৃতদেহর যে বার হইছে, হেরে লাস্টে বার করন সবাই তারা গেছে। লাস্টে গেছে? লাস্টে গেছে। নাম টাম জানেননি যারা মারা গেছে? নাম টাম জানা। একজন মারা গেছে আমার ভাতিজা হই, হে নাম আসার হরি, আর একজন ওই আমার বাগিনা, হে এর নাম জেমস জমাতিয়া। জেমস, আসাহরি জমাতিয়া। দুজন জমাতিয়া, তিনজন তো জমাতিয়া, একটা গ্রাম। আর যে রেফার হয়েছে তার নাম জানেননি? অমূল্য ধন জমাতিয়া। Patimungni koktwma mankheno sakham nogo thangwi sogwikha DCM Genius Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulo thwinaini nokni borokrok bai koklam salaikha. Yang tei khaksa phaising khe a patimungno twiwi achaijak tabuk swngmung, tamoni hinkhe jora tongsani tangwi sokphailiya civil defence ni adongrok. A salo khoroknwi sikla thwimani patimungno twiwi nokni borokrokno khobwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha kha khammung. Teliamurani simi Hiranmoyni kokthum, Chini Khorang.